Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta 20 di aprel 2026. Mi nòmber ta Joe Coffie. Deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Bos di Boneiru un felis anochi alabes un bon siman. Ta un honor pa mi ta ei awe i trese e notisia. Nos ta pasa awor pa e titularnan di awe. Sekretario di Estado Van den Burg a bishita Boneiru pa evaluá nesesidatnan di isla. Kandidatanan di Miss Universe Bonaire ta kuminsá ku oratoria. Afo Boneiru ta selebrá 90 aña. Fli mas grandi ku a subi sin rabu a kibra rèkòrt aki na Boneiru. Señor Eric van der Burg, Sekretario di Estado di Ministerio di Asuntonan Interno i Relashon di Reino i Gezaghebber John Soliano a tene un rueda di prensa djabièrnè último tokante e bishita di sekretario na Boneiru ku e meta pa evaluá di serka e nesesidatnan di isla. Sekretario di Estado Eric van der Burg ta duna mas informashon. Ik ben hier voor een, ik zou bijna zeggen, hernieuwde kennismaking of beter gezegd een verdieping. Nu sinds 22 februari staatssecretaris, maar in het verleden was ik ook staatssecretaris. En toen op justitie, waardoor ik ook de nodige keren hier op Bonaire ben geweest. En we hebben een goede 2 dagen gehad, mag ik wel zeggen. Uiteraard ontvangen door de gezaghebber die ik eerder deze week ook al sprak op Aruba. Omdat we daar samen op een conferentie waren van de Europese Commissie. Een commissie, de Europese Commissie die hier een congres had om te kijken naar de gebieden van Europa of Europese landen. Dat ging in dit geval specifiek om Frankrijk en Nederland in dit gebied en Groenland, dus daarmee Denemarken, wat hoger in de Atlantische Oceaan gelegen. Om te kijken of we daar ook samenwerkingsprojecten met de Europese Unie kunnen doen. En dat kan natuurlijk nooit kwaad op het moment dat wij, Bonaire, Nederland en de Europese Unie met elkaar gaan samenwerken op een aantal punten. En daar heeft de gezaghebber niet alleen een gloedvol betoog gehouden, maar ook aangegeven dat er de nodige zaken zijn waarop geïnvesteerd kan worden in Bonaire. Ik heb de afgelopen 2 dagen gebruikt niet alleen om te praten met de gezaghebber, ook te praten met de nieuwe bestuurscommissie, ook contact gehad met de eilandraadsleden. Maar uiteraard ben ik ook naar Selibon vandaag geweest om zelf, ik zou bijna zeggen, te kijken, maar ook te ruiken, nog net niet te voelen wat daar allemaal speelt. Ik heb vanmiddag ook met bewoners gesproken van de omgeving van Selibon. Gesproken met de politie, de douane, justitie. Ik ben op schoolbezoek geweest bij een aantal scholen. Kortom, mij breed georiënteerd. Maar zeg ik meteen bij, het was een vernieuwde kennismaking. Ik zal in de komende tijd ook nog veel zijn. Maar wat op ieder geval de belangrijkste prioriteit voor mij de komende korte termijn wordt, en dan moeten we echt denken aan de komende weken, is om te kijken hoe ik met het nieuwe bestuur, wat nu 2 weken zit, echt stappen kan zetten op het gebied van Selibon. Gezaghebber di Boneiru, John Soliano, a indiká ku stabilidat polítiko den Reino ta un punto importante di atenshon pa futuro desaroyo di e isla. Den e kuadro aki, el a enfatisá ku e bishita di señor Eric van der Burg ta un paso signifikativo pa sigui fortalesé kolaborashon ku Hulanda. E meta ta pa Boneiru por yega na un nivel kaminda por papia di igualidat den término di kalidat di bida. Di tres bia den apenas 2 aña ku mi ta gezaghebber, mi ta para aki na ku introdukshon di un staatssecretaris. I esei tambe nos por a lesa den e relato anual di Raad van State, ku stabilidat polítiko den Reino ta un punto di atenshon. Pero los di esei, mi ta kere manera staatssecretaris a indiká kaba e esfera i e dinamismo ku tin awor aki i tambe e aserkamentu pragmátiko, pues konkreto, kon pa nos dal e siguiente stapnan komo Boneiru ta hopi hopi importante. I loke ta remarkabel ta, staatssecretaris aki dia ku el a wòrdu nombrá, dentro di 5 ora di su nombramentu e tabata den un call ku nos na Boneiru pa ser konosí i kuminsá papia kaba riba e liñanan ku e ke bai hiba i kon nos por traha huntu pa logra eseinan. Pues esei pa mi ta un muestra di kompromiso, un muestra di envolvimentu i determinashon pa nos por bai logra muchu mas, no pa nos. komo gobernante, pero pa e komunidat boneriano ku tin asina tantu nesesidat pa loke ta trata e desaroyonan, e kresementu ku nos mester pa nos por yega riba un nivel ku nos por papia di igualdat pa loke ta trata provishonnan, igualdat pa loke ta trata kalidat di bida, kalidat di entrada i e forma di biba riba nos isla. I riba diferente terenonan tin algun doshé a wòrdu menshoná awor ei, entre otro maneho di sushi. Mi ta kere no mester di introduccion ni splicacion con importante y urgente esey ta, y esey manera Staatssecretaris a bisa, e forma con nos ta ban traha hunto den e proximo simannan aki mester yega na un forma cu ta diferente, cu ta mas eficiente y mas dirigi riba resultado, pasobra cada dia cu pasa e efecto riba medio ambiente y especialmente riba nos hendenan ta uno negativo. Mi ke gradici e e Staatssecretaris pa e bishita aki y manera nos a indica e colegio nobo ta habri y ke yega na formanan di traha hunto cu ta mucho mas eficiencia y eficiente y dirigi riba resultado. Mi ke gradici p'esey, mi ta gradici p'e disponibilidad pa nos dal e stapnan. Tin hopi, hopi cu nos tin cu haci como isla, pero den relashon i den un bon koperashon ku Reino, pa asina ki nos por sigui desaroyá nos mes komo isla. Resientemente, e kandidatanan pa Miss Universe Bonaire a partisipá den nan promé lès di oratoria, kual ta Public Speaking. E training aki ta un base fundamental pa desaroyá outokonfiansa, presensia i un propósito kla. Jefferson Rosaria ta amplia. Lokual ku a sosodé ta ku mi a ser aserká pa Miss Bonaire Organization. Esei mi tin tantu aña kaba ta duna e kandidatanan ku ta partisipá na e elekshon di Miss Bonaire i tambe esnan ku ta bai representá Boneiru afó, mi tin e honor di duna nan e training di public speaking. Anto esei tambe ta e kaso ku mi tei awe pa mi duna e damitanan ku ta bai partisipá na Miss Bonaire e training di public speaking. Mi ta hopi entusiasmá, mi ta wak dilanti pa wak ku e ta bai pasobra ta awe mi ta topando e tamitanan aki i mi tin sigur ku semper mes Bonaire Organization a hasi bon elekshon pa skohe e damitanan, anto mi no tin duda ku nos lo tin damitanan ku ta representá Boneiru hopi bon. E kontenido di e kurso di Public Speaking nan ta bai haña diferente parti di Public Speaking. Por ehèmpel, nan ta kuminsá na haña kon ta hinka un diskurso den otro, e apertura, e body i e klousura. Ora bo tende esei, bo ta bisa, Ah, ta fásil. Pero kada un di nan tin nan eksigensia ku nan tin mester di dje pa nan por hasi un bon presentashon. Lokual ku nan ta haña tambe ta e kontakto visual, e kontakto di wowo. Nos ta bai trese esaki teorétikamente, pero tambe nan ta bai hañ'é den práktika. Un punto ku ta hopi importante e artikulashon. Nos ta ban strès riba e parti ei pasobra un persona ku ta papia anto bo no por komprondé ke ta papia bo ta wak teoria e no por konektá ku su públiko. Tambe nos ta ban papia traha riba e variashon di bos. Tur esakinan naturalmente manera mi bisa kaba nan ta haña den teoria pero tambe nan ta haña ehersisionan ku nan por praktiká esaki. E body language, kon nan ta usa nan kurpa, kon nan ta usa nan man, tur esakinan ta enserá e kurso kompleto di public speaking. No esei so, tambe nan ta bai traha, nos ta ban traha riba nan aparensia. Mi sa ku nan ta kandidatanan pa Miss, nan ta bunita tur eseinan, pero tambe pa kada okashon nan mester sa kon nan ta presentá nan mes. Anto e parti hopi importante ta e parti di entrevista. Nos ta prepará nan pa nan por tin un entrevista tantu na televishon, na radio i tambe pa prensa por eskrito. Sindikato APFA Boneiru a selebrá su 90 aniversario ku un seremonia na Misa di Coromoto, kaminda miembro di direktiva, afiliadonan i partnernan a reuní para konmemorá e okashon. Durante e evento, presidente Tafila Janga a resaltá e kontribushon di e sindikato pa fortalesé kondishonnan laboral i representashon di trahadónan speshalmente den e último diesinku añanan. Si e sakrifisio di mi tabata bon representá, miembronan a bini na gran eskala. Mi ta hopi kontentu di mira tantu miembro asina aki. Awor aki nan ta nan ta tumando nan brindis, aki ratu nos lo tende kon nan ta bai reakshoná riba esaki. Anto nos a mira e presensia di Hexageber tambe. Sí, Gezaghebber ta un di nos invitadonan di honor awe nochi. E ta miembro di e. sindikato? No, gezaghebber no ta miembro di sindikato. Si, pa e aña aki nos ta bai kuminsá ku e proseso di negosiashonnan ku gobièrnunan insular i ku pa RCN i OLB. Nos ta bai kuminsá ku e prosesonan di negosiashon i tambe nos nos tin ku bia tambe nos ta bai drenta un proseso di negosiashon un cao nobo. Anto esei ta nifiká un algo positivo pasobra boso lo bai haña mas miembro? Sigur ku si, miembresianan ta kresiendo, pero esei ta algo hopi grandi pa e kompania mes, pasobra bo ta bai firma kondishonnan laboral hopi atraktivo pa nos miembronan i pa e kompania. Sindikato AFO ta selebrá un anochi históriko di 90 aña defendiendo derechonan di trahadó. Durante e selebrashon, e eks presidente Roland Nacho Ignacio a resaltá e papel krusial ku organisashon a hunga den historia di nos islanan. 90 aña di un organisashon ta meskos ku 90 aña di un bida, e ta pasa den e generashonnan. Ami por konsiderá mi mes e segundo generashon den tempu ku nos a tei ku presidensia di APFO. Mi mester rekonosé si e na Boneiru aki en todo kaso hendenan manera Eric Chichi, Ibe Antonius ku hopi otro ku a duna di nan nan sakrifisio pa na interes di miembronan di APFO kinan. Anto ora bo yega na un parti ku bo ta pasa pa e generashon, mi ta papia di konsehero generashon manera Taffy Lak eseinan, bo ta wak bèk i bo ta mira ku E loke ròl ku AFO hunga den komunidat boneriano kaminda kuminsá ku un organisashon di den sektor públiko, pero poko poko ku ora bini e kompanianan di gobièrnu den pòst, a bini den Selibon, a bin Telbo, a bin Bia i tur e kompanianan ei AFO a sigui ku e personal i hiba tur e negosiashonnan ei pa e interes di e miembronan. I den e komunidat aki tambe APO tabata esun ku a lanta, yuda lanta organisashon sentral manera USIBU. APO a yuda lanta e diálogo sentral ku tabata instrumental pa e por a duna ku e partnernan huntu ku gobièrnu por a atendé kosnan di interes pa e komunidat di Boneiru. E men di e historia di APO durante di 90 aña ku un gran parti na Boneiru akinan tambe a laga sigur su raisnan i mi ta kere awor ki den generashon di tres ku ta pila tuma over lo sigui krese. Djasabra 18 di aprel ultimo a tuma lugá e traspaso di mando i instalashon ofishal di e miembronan nobo di nos direktiva di Key Club Kibrahacha Bonaire. Jada Cox, ken ta bai traspasá e funshon di presidente, ta duna mas detaye. Mi nomber ta Jada Cox. Mi ta di dos bia president di Key Club Kibracha of Liceo Boneriano. Trabou di mas dificil, mi ta kere para dilanti di tur mucha mester di lead e grupo di e hobennan aki. Anto mas facil ta eigenlijk e club ta hopi hopi leuk. E muchanan nos ta echt un famia akinan. Nos ta gewoon un friend group. Anto nos ta haci hopi community service hunto, nos ta haci fundraisings, anto ya eigenlijk esey ta locual cu nos ta haci aki na e club. E miembronan a bay na a gusta masha, ta di dos bia eigenlijk cu nos ta haciele cu Stinapa, anto ta algo cu nos lo sigui haci paso naturalesa ta hopi Boneiru, hopi importante pa Boneiru. Anto si nos nos gusta hasi kos pa komunidat. Nos ta plania pa bai Bondut e aña aki tambe, tur aña nos a duna ei, anto e aña aki tambe nos tin un grupo, si mi ta era por ta 15 mucha di nos miembronan lo bai, anto nos lo duna ei ku esei tambe, anto ya. Mi ta kere ta e hobennan mes, kon grandi nan mes a krese, ora ku e muchanan drenta Key Club nan ta hopi shy, nan ta ketu, nan no gusta papia. Of ta dificil pa nan papia dilanti hende, pero despues ora cu bo tin años aki den bo ta siña papia dilanti hende. Ora cu nan puntra bo algo bo por contesta mas cu un palabra so, e no a bay bon so, kico tur a bay bon. Ken eigenlijk esey e muchanan ta siñando anto bo ta ripare hopi liye den e. E club aki ta solamente pa Liceo Boneriano, nos loke Hacié mas grandi pa e muchanan di vmbo tambe y por ta basisschool of mbo tambe, pero pa awor aki ta pa liceo so, ke men e hobennan di liceo si abo lo ke join Key Club, join nos, nos ta man habri, bini, nos ta looking pa new members, si bo ta interesa den haci cos pa bo comunidad, haciele, anto pa tur hende cu ta bisa ya bo no ta na liceo, tog mi ta bisa wak, por ta bo dey limpia. un beach un dia òf hasi algu pa e grandinan òf pa e hóbennan òf pa e mucha chikitunan, pa kualke hende òf e bestianan tambe, naturalesa, whatever, hasi algu pa nos Boneiru pa nos por bai dilanti. Mi ta hopi grateful na e board ku mi ta tin, mi ta tin hopi support di nan, si mi mester di algu mi ta bisa nan, ey den app groep ken por hasi esaki pa mi, nan ta hasié mesora, anto mi ta tin hopi bon support di mi vice president Siva, e ta tremendo trabou el a hasi aña aki. Durante instalashonnan di miembronan nobo di Key Club Kibrahacha Boneiru, Kylie Ann Wanga di Key Club Kibrahacha Bonaire a keda instalá komo presidente nobo. Mi nòmber ta Kylie Ann Wanga, mi ta e upcoming president di Key Club Kibrahacha di Liceo Boneriano. Mi vishon pa e aña aki ta pa bin ku mas members, hasi e grupo mas grandi, manera Jada bisa bin ku muchanan di VMBO, mbo ku basisschool. Sigui yuda e community, sigui hasi mas proyectonan na Klein Bonaire, sigui limpia e beachnan, entonces esey. E ta bay hopi bon, e bia aki nos a planta hopi mata, tur mucha ta tin nan mesun mata, nan a duna nan nomber, trata nan manera nan mesun baby. No ta hopi leuk, nos a siña yen cos cu nos no ta sa di Klein Bonaire mes. I si, si dos pos di awa ku ta duna awa na e matanan via tubonan ful rònt Klein Bonaire anto si. No, esei si mi no a tende juffrouw Elsa. Pero bo a logra hasi sembramentu, bo sa e sistema kon pa sembra un mata na Klein Bonaire, bo a tit por tit? Si, nos a siña kon pa traha e tera, speshalmente pa e matanan pa nan krese i si. Ke sigui yuda Boneiru, sigui limpia Boneiru, hasi e mas mihó ku Boneiru tin. Sí. Join Key Club, yuda nos, yuda Boneiru, limpia Boneiru, asta si bo no por join, tòg yuda ku e naturalesa i tur kos. Sí. Bonaire Culinary Team 2026 a duna su promé paso firme e siman aki ku un walking dinner fundraiser eksitoso na Café Coló. Mas ku shen invitado a bin duna nan sosten na e team kulinario ku ta preparando pa representá nos isla den e kompetensia na Barbados na novèmber. The selection process of getting new team members Last year when we came back from the competition in Barbados we put out a vacature online. So anybody who was interested to be a beef chef, a junior chef or a pastry chef was allowed to send them the email, send them their contact, send them their CV and let them know why they are interested in joining the team. Uh, we had a few people interested and we also had some people in our mind ourselves that we know from previous competitions or we know that work are very enthusiastic, very eager to learn. So we contacted them. We let all people come in uh, for like a little job interview. So like, what are you interested? Why do you want to join the team? Uh, what is your knowledge about the Caribbean cuisine? cuisine? That's very important. Um, and based on that, we choose a new pastry chef and a new uh, chef for the beef competition. Last year we had a sous chef, Chelsea, and she did not go to the competition last year. She just supported us. And this year we also have a spot for a seafood competition, and seafood is our specialty. So this was said and done. She got the she got uh, got the spot that, that she earned uh, last year by helping us. Uh, the last part was the junior chef, and we got three people interested. So what we did today, we said we are inviting all the three juniors. We have one of 16 year and two of 18 years, so very young professionals, to join our event. So today we are seeing like what are the bites they having, what are the flavor inspiration they're using, how do they work together with the team, are they on time, do they have the information right, do they order their groceries, do they have an understanding of amounts that you need to make. Uh, dus this is something that we look for and in the end of the day with the three juniors we decide which junior chef fits the best with the team. So this is the start of our new season. We are planning to do five fundraisers to get all the funds for the trainings and traveling and the competition itself. And next to that we're gonna train also. So every individual chef is gonna think of a dish that we're gonna make and we're gonna time train that because the competition is a couple of hours and we need to fit all what we want to do in a few hours. So that's what we're gonna do for the upcoming months. This is the first event, so this is the first fundraiser. We are fully booked and we would love to show our new team and make a good start, working together, learning each other and to have a great start of the team this year. Un momento spesial di anochi tabata ora e kampeon di Best Chef of Caribbean, Best Caribbean Dish, Best Caribbean Team of Culinary 2025, Jake Kelkboom, a kompartí palabranan di motivashon. Kelkboom a enkurashá e tim nobo pa duna nan máksimo esfuerso ku e meta pa trese título di kampeon pa Boneiru for di e kompetensia na Barbados 2026. Dor ku nos a gana aña pasá tin hopi ekspreshon grandi riba nos i p'esei nos a disidí di hasi nos tim mas grandi i dor ku nos a disidí di hasi mas grandi i trese informashon aya afó ta tin hopi hende ku eigentlik a apliká dus nos mester a ègt hasi un selekshon hasi mas chikito. Nos a kaba awor na tres hende ku esun nan ku bo a menshoná nan ta tres tres studiante un di dieseis un di diesshete un di diesocho. Anto esaki no ta solamente un fundraiser pa nos rekoda fondo pa bisando nos ta bai kuminsá bèk pero tambe e ta un tèst pa nan. Pasobra nos mester wak un si nan por traha bou e preshon, kon nan ta komuniká, kon nan ta haya kon nan ta haya krítiko i tambe kon lihé nan por traha, kon nan ta sòlva problemanan, kon leu nan por pensa riba nan mes. Nan ta yòn, e posishon ta pa un junior sous chef, dus nos ta verwagt ku nan por hopi di bia, pero si nos ta buskando pa e persona ku ta ègt ku ta bus ku ta willing pa ègt hasi e stap èkstra ei pa probablemente ku Dios su poder nos gana atrobe aña aki. Ora nos a hasi e desishon nos a tresele na tres hende, anto esaki bo por bisa ta nan eksamen. Dus despues di awe, despues di awe nos lo ser nos lo introdusí nos junior sous chef no nos junior chef nobo di e team. E por ta un mucha hòmber, e por ta un mucha muhé, e por ta e ta nan tur ta yòn tòg. Pero mi ta ripará tambe ya kaba ku manera boso wak mi tras tin ekstremamente hopi hende, nos a nos a nos a lucha pa shen hende pero ya mi ke sa palabra sali pafó nos ta hasiendo esaki dus hopi hende mas aserka a bin. Den un banda nos ta hopi contento cu esey pasobra e ora nos nos ta wak un hende ta gusta loke nos ta haciendo, hende ta soportando ta aportando nos y tambe e juniors e junior chefnan ta wordo echt pone na un test pa nos mes wak si nan por haci esaki si of no. Nos tin un persona local Justin e ta yong hopi ambicioso e tin un ego e ta ok nos tur mester di esey. Ademas tambe nos tin nos tin Sherry. Sherry tambe ta un persona ku ta studiando i a ta traha na Blue Lagoon. Hopi ambisioso tambe, un persona el a sali el mester a saka hopi di su mes dor ku e ta shy pa e por bien kinan pero te awor aki nos ta hopi kontento ku loke e ta hasiendo. I ademas tambe nos tin un persona ku ta bibando ku a resientemente a kuminsá biba kinan pero e ta bin di Karibe tambe ta Sui Suidari i e ta. E e ta e persona keto pero ademas tambe tin hopi hopi kennis, dus hopi experiencia den su cabes cu nos ta hopi contento di wak esaki tambe. Dus e seleccion ta bay ta hopi dificil pero nos tin cu bay laga nan pasa den mas cos ainda pasobra awor aki ta cinco ora ainda nos tin cuatro ora y mei mas pa bay. Dus hopi co por cambia ainda ta e spot ta ainda ta habri pa un di tres. Mi mester bisa si cu pa motibo y o e otro esnan cu ta participando tambe mi ta hayando mi ta hayando email y mensahe. Aparentemente m'a pone nivel halto, dus tin hopi bista riba mi awor aki den loke ta enserá e otro islanan pa loke ta kiko ami ta bai hasi, pero ademas nos tin e isla di Boneiru mes tambe ku nan sa kiko nos por hasi i esei tambe ta pone un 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 verwachting ku nan tin riba nos ku nos no ke desapoint tampoko. I den e banda ei mi ta kontento ku anos komo team nos ke nos ke a hasi lo mihó i tambe ademas tambe nos ta komuniká bon i preshon ta parti di e trabou. Sin preshon nos no por logra loke nos por hasiendo awor aki. Djasabra, diesocho di aprel, tabata tin un evento di Ban Topa Famia kaminda ku Komishon Dia di Rincon a organisá pa para ketu na e tema di aña aki, Famia ankrá den union. Televidentenan keda ku nos i disfrutá e momentonan aki di Ban Topa ku Famia na Rincon. Tabata tin. tin e Ban Topa Famia, mirando nos tema pa e aña aki nos mester ta tin un enkuentro familiar kaminda famianan mes por desplegá kiko nan ta konosí p'e, bende loke nan ta konosí p'e, tambe tiki mustra e parti di nan DNA musikal kaminda nan por toka, forma un banda chikitu anto asina tambe toka den seku anto entretené tur ku ta ei presente. Dus esei tabata awe nochi sigur un ambiente hopi ameno di famianan di Rincon ku ta mustra nan talentonan i tambe kiko nan ta konosí p'e. Loke nos ke hasi ta pa pueblo di Rincon demostrá kiko nan ta konosí p'e. Dus esei e kos ta pa asina nan mustra nan produktonan, kiko nos ta kustumá usa, bebe, bende aki den Rincon anto tambe asina tambe Laga otronan sera konosí ku esakinan. Dus esei ta netamente loke anochi ki tabata ta, Ban topa famia. Famianan ta mustra loke nan tin aden pa otro famianan sera konosí kuné. Loke nos a hasi pa e tema di e aña aki, nos ta semper organisá un evento mas chikitu kaminda bo por desplegá e tema. Pasobra mirando ku dia di Rincon mes riba e fecha ei ta hopi drùk, bo no ta haña tempu pa hasi esaki. Pues esaki ta djis un ñapa di dia di Rincon, pero kaminda famianan por a demostrá tur loke nan tin aden. Nos ta bende juice fresh fresh ku ta punch, kiwi punch i lamunchi. Nos haña hopi hende, nos ta wardando pa mas hende bin pa bin kumpra nos juice. Tabata tin hopi ambiente, tabata tin par di grupo ku a pasa toka den seku i awor un bus a pasa tambe. Mi ruman a gana Canto Criollo 2026 Hubenil, anto awor aki E no por tei, pero el a canta e cantica E sonido di e panchi, traha dor di Wewe y Nelson Anthony. Awor ki e no por tei, pero si tanta nan mir'é, tanta nan por cumind'é den caya. Mi ta invita pueblo, tur hende pa bin pa nos bin celebra Dia di Rincon. Danki. Awel, nos di famia Coffie di den Pabou, nos ta kue e parti topiko di bautismo di Popchi, di fiestanan di antes. Anto den e fiesta ei nos a prepara bolo pretu, manera nos tin riba mesa, paketenan manera bo ta bai fiesta, ku bo sa haña un kuki, un mangel, un bolo pretu den un saku masha simpel i pober, pero esei tabata loke bo ta haña na fiesta. Tambe nos a traha kesio den famia, nos a traha tambe kala, dus kala ku pika, kala sin pika. Dus si den e dianan temporada di fiestanan aki, bo ta baña e famia Rincon di famia Coffie ku ta presenta esakinan. E dianan mas serka 30 si nos ta na Kaya Contento numero sinku. Pero te ku awoki nos ta bai segun ku e plannan ta ku e grupo di e organisadornan. Tabata tin un parada ku a kuminsá mas o ménos aki bandanan. Mas o menos mitar di ocho nos a lora rond bin caba den caya di brandweer. Mi tin cu bisa ta pa prome bia esaki a worde organisa y nos ta tin e honor di a presenta cu familia Kroon. Nos a toca, canta, balia henter e ruta y manera mi a bisa ta tin mas famia tambe. Ta tin famia Anthony, famia Clarenda, famia Todey, famia Mercera. Pero nos manera nos tur ta mira aki famia Kroon. Nos a sòru di manera ta bisa kibra kaya awe nochi i pone ambiente i nos ta prepará pa mas aktividatnan den dia ku nan hasi petishon na famia Kroon. Nos ta ei trobe pa delitá e dushi pueblo di Boneiru. Sí, e idea aki mi tin ku bisa ta un idea hopi grandi ku a bini dilanti ku e lema ta. Famia ankrá den union, anto ta p'esei nos a forma di nos parti Famia Kroon. El a kuminsá den misa ku ta tin tur e famianan ka hasi donashon na misa. Famia Kroon un biaha mas a demostrá ku Famia Kroon ta grandi den Rincon. Djadumingu, diesnuebe di aprel ultimo, e vèlt di Trai Montaña a bira e esenario di un tradishon ku ya tin mas di kuater dékada ta uni famia. E di 44 edishon di Contest di Fli. E evento a keda ofishalmente abrí pa gezaghebber John Soliano i diputado Silbery kaminda nan a hiba algun palabra. Nos mester apresiá ora hende ku kurason ta hasi kos pa nan komunidat. Ami ta kòrda yòn chikitu Mi mester bai Buchanel serka Tante Iris pa mi inskribí, pa mi kumpra mi materialnan, pasobra mi tambe ke partisipá, mi tambe ke ta parti di e kompetensia di fli. Un kompetensia di fli ku si no ta pa e lokualnan ku nos a pasa den dje den último añanan aki, awe nos lo ta pará na di 47 edishon. 44 edishon no a nifiká ku Boneiru no a hisa fli. No a nifiká ku Boneiru no a traha fli. No a nifiká ku Boneiru famianan no a bini huntu pa hisa fli, pero den e manera di e kompetensia aki ta e di 44 edishon. I tin algun kos na Boneiru ku ta uni nos. Nos por bisa sigur ku e kompetensia di fli ta un di nan. No ta importá fi ki bario bo ta sali, for di unda bo a bini ku bo yega Boneiru, no ta importá ken bo ta, riba e djadumingu aki nos ta bini huntu meskos ku e último añanan pa nos bin selebrá kompetensia di fli. Kompetensia di fli ku a mustra ku Boneiru tin hopi arte, Boneiru tin hopi kreashon. Boneiru tin hopi hendenan ku amor pa e komunidat aki, amor pa e isla aki, pasobra ya kaba mi a mira flinan ku ta simbolisá nos kultura, simbolisá nos naturalesa, simbolisá nos komo hende, simbolisá deporte. Ban selebrá esaki huntu i lokual ku ta duna mi satisfakshon tambe ta ora mi bira wak kuantu ta e muchanan chikitu ku ta awe T'ei pa mira, pa gosa i tambe pa partisipá den e kompetensia di fli aki. Antes tambe mi ke gradisí e organisashon i pa e konsistensia durante tantu aña largu asini pa tur aña di nobo nos por gosa di e momentu aki. Ayera na un entrega di un buki, un eskritor a skibi den e buki pa mi, No lubidá di entretené e mucha den bo. Antes ei ta un palabra ku ayera ora el a skibié pa mi, mi a tené duru na kurason. Subimento i fli i tempu ku ami a lanta asta kapo tabata interesante pa subi. Mi sa ki tin mucha ta kòrda òf sa kiko ta un kapo, pero asta subimento i kapo tabata algu ku tabata hasi nos felis. Nos tabata kontentu. I felisidat di un komunidat ta den e kosnan chikitu. Hopi bia nos ta pensa riba material, kosnan grandi pa krea felisidat serka nos hóbennan, pero t'esaki ta e kosnan chikitu ku ta hasi un mucha kontentu i ku ta dun'é smak di sigui padilanti i usa su kreatividat den e arte di fli. Durante 44 edishon di Kontest di Fli Boneiru a pone su rèkòrt di a subi fli di mas grandi i sin rabu. Nos tim di energia a kòmbersá ku Tim Mario Wold pa di e forma aki por skucha kon nan a prepará pa e kompetensia aki. Hopi contento, sea, nos a kibra record di e flima grandi traha na Boneiru. Eigenlijk no ta mi intencion, pero mi tin un amigo ta keda bisa mi, no, ban purba traha un con nobo, ban traha un con nobo, mi mester por. Ya, e ta encourasha mi, mi di ok, ban bai purba no mano. Ya, anto aynan el a bini a cuminsa djedos or djanochi, si no mi keda kla ku tur e chikitonan, anto djedos or djanochi nos a cuminsa. Ya, nos a keda. Dale, dale, mi ainda abri nos y bou ah, pegando cu ainda. Ya, pa awo ki. Uh. Ya, nos tita tin 14 mucha, anto 6, 7 ene grandi. Da, pero mi mes no a bai, so, bueno, matando mas pa ene nan por disfruta. Mi men, a me mande, nan bai. Esun ka resultata, esun di e air balloon. Anto, Ke mi ta sinta wak un video, mi mira air balloon, mi ta di kon, mi por prueba trae na fli. Entonces nan a kuminsá. E prome mi ta kere den fli no, pero mi di no, mi ke manchi bou, mi ke berna, e ta keda algu leuk, algu nobo. E mi nos ta nos ta hiba mas leu ku un fli ku un rabu. Ke bin ku fantasianan dilanti ku ya ku bo sa mira fásil. Mi tin tres aña a biniendo, tres aña. Mi a kuminsá ku mi yunan so tres yu. Ainan mi di no, e ora ei par di amigu bisa mi si nan tin subrino, otro di nan tin yu. Mi di ok, ban nos a bai. Anto ainan, pero anto nan mayornan, mi no pidi nan semper, mi bisa nan por ta e mayor aki. A cumpra e flanelnan, e otro a porta awe nan bin cu e bebe, porta nan mester un material. Esaki mi men, anto aynan a pa awe. Despues di tres aña mi ta un grupo masha grandi mes. Ah, mi con bo bisa pa mi e ta un arte, un arte hopi bunita con bo traha algo anto bo mira ei riba. Ah, ke men anto no laga cu nan bay perdi. Ta algo hopi bunita, hopi mucha gusta. E por saca nan for e tablet cu television tambe, paso. Tur mucha, mi min te di dja mi mira un mucha ku no gusta un fli. Anto e fásil pa bo traha ku bo sa mi bai internet. Ya, te mi abo komo mayor mester por traha hinka bo yu den e kos. Anto tanten ke bira grandi e mes ta sigui no ke men por ta abo ta traha fli pa bai kontest, aki dos tres aña e mes ta traha su fli bisa abo ke bai kontest kuné. Anto e ta algu positivo. Ta algu leuk tambe. Despues di un dia eksitoso i yen di koló na vèlt di Trai Montaña, nos a prepará un kompilashon. E shelu di Boneiru a bria ku kreatividat i tradishon den e 44 edishon di Kòntèst di Fli. Un evento ku a uni grandi i chikí den un ambiente úniko. Nos a prepara bon pa traha e fliki, dus e nervio ta normal, mi no ta sinti mi nervioso mes pasobra mi no sa ku nos a arm'é bon, ke mi awor ki ta di ban wak e ta bai laira. Ya awor ki nos tin seis, shete, pero Ban spera ku nos por tene, pero e kabuya ta mará na e bèkol i nan ke manera ku nos no por tene nos ta laga e bai bèkol. Nos ta bini di un fundashon ku nos tin na Kòrsou, anto mi ta un rado internashonal. um, sertifiká bou di Kiteline, ku ta un liña di fli na mundu. I mi ta kinanan si e fli subi, lo mi por manda informashon di e flinan pa e bira e fli ku ta subi mas grandi na mundu. Apesei mi ta yawe tardi akinanan independiente for di e kompetensia. Oh, e bon, e tabata 49 meter 90, el a wòrdu subi bou di e grupo di Mangusá. Awor aki Kòrsou ta na promé lugá. Korektamente. Anto si nos gana anto nos kibra e record di mundial of en islanan? No, e ta mundialmente. Pero e ta mará na cierto reglanan pa e yega na esey. E fli tin un subi 25 meter for di tera, anto e tin un pasa 3 minuut den laira pa e por yega ku e ta fli di mas grandi ku a subi na mundu si e ta mas ku 50 meter. Mi no a midi e fli, Pero riba wowo mi ta mirando ke ta mas ku 50 metro. Ariba diesnuebe di aprel na Magazina di Rey a tuma luga Competencia Chikitin Crioyo binti 26. Jordi N. Coffie a sobresalí ku un presentacion creativo y educativo y a logra gana e titulo. Mi a kabi gana e titulo di Chikitin Crioyo. Komo preparashon a bai? A bai hopi bon, maske nos no tabatin hopi tempu, pero mi ta por a hasi mi best i awor mi a gana. Kiko tur bo a hasi pa prepará? Huntu ku mi famia nos a traha un script, nos a wak unda nos por haña belua, nos, si e preparashon ta bon, nos a haña tur kos ku nos ta mester pa asina mi ta por a gana. Kiko bo presentashon a bai di dje? Mi presentashon a bai over di e kansion Belua. O Chemi, ba bolbe! Unda baina bo tabata? Mi tin dos luna kaba pará aki den kurá di kunuku pa spanta bo paranan. Tami, a tami ki, Belua, bo popchi spanta para. Mi nomber ta Jordi N. Coffie i ku solamente dies aña Awe mi lo bai konta boso di e kansion Pelua, un kansion ku hopi ta yama Mayege, mayega. yega, oh e belua m'a yega, eh. Despues di kosecha, belua tin ku zona den simadan. Públiko presente, ku tristesa na mi kurason i ku awa na mi wowo, mi tin ku yama yo, paso despues di kosecha, doño di kunuku no mester di belua mas. Mi a splika nan kiko e belua ta hasi, kiko e trabou di e belua ta ta, kiko nan ta traha ku e maishi chikí. Kiko un belua ta hasi? Un belua ta spanta e paranan. Na unda? Den kunuku. Bo ta kla pa enjoy e luna kultural i dia di Rincon? Sí, mi ta hopi kla pa baila huntu ku de pura sepa. I televidente oyente, asina nos yega final di otro edishon di Energia i Nieuws. Nos ke invita bosan keda den sintonia awe nuebor Safe Space ku Zeina. Awe ta 20 di april 2026, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i Nieuws i nos oyentenan di Bos di Boneiru un felis anochi, un bon siman, danki p'e atencion i te e proximo bes.